M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Aleluya, aleluya, aleluya. Mavuto atha, nkhondo yapita. Tsopano chipambano cha wopambana chapezeka. Lolani nyimbo yotamanda iyimbidwe. Aleluya, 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 aleluya. Mmawa wa tsiku lachitatu anaukanso, wolemekezeka mu ulemerero akulamulira. Tiyeni tisangalale ndi chimwemwe. Aleluya, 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 aleluya. Ambuye wouka, matamando onse apite kwa inu, inu amene ku machimo athu mwatiwombola kuti tikhale ndi moyo wosatha. Aleluya. Chilimbi 1. Chauta ndiye thanthwe langa londiteteza, ndiye mpulumutsi wanga. Aleluya. Atamandike Chauta, thanthwe langa londitchinjiriza, amene amaphunzitsa manja anga ndi zala zanga kumenya nkhondo. Ndiye thanthwe langa ndi tchemba langa londiteteza, ndiye linga langa londipulumutsa, ndiye chishango changa chothawirako. Amayika mitundu ya anthu mu ulamuliro wanga. Inu Chauta, kodi munthu n'chiyani kuti muzimsamala? Mwana wa munthu n'chiyani kuti muzimganizira? Munthu ali ngati mpweya, masiku ake ali ngati mthunzi wosakhalitsa. Ng'ambani thambo, Inu Chauta, ndi kutsikira pansi. Khudzani mapiri kuti afuke mu mthunzi. Ng'animitsani zing'aning'ani ndi kuwamwaza adani anga. Ponyani mivi yanu ndi kuwapirikitsa. Tambasulani dzanja lanu kuchokera kumwamba. Landitseni ndi kundipulumutsa ku madzi ozama. Omboleni m'manja mwa akunja, amene amalankhula zabodza ndipo amalumbira zonama. Ambuye ndiye chithandizo changa ndi Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye ndiye chithandizo changa ndi kothawira kwanga, ndipo ndimawakhulupirira. Chilimbi 2. Tiyamike Mulungu amene watipatsa chipulumutso podzera mwa Ambuye Yesu Khristu. Aleluya. Ndidzakuyimbirani nyimbo yatsopano, Inu Mulungu, ndidzakuyimbirani zeze wa nsambo 10, inu amene mumapambanitsa mafumu pa nkhondo, amene mumapulumutsa Davide mtumiki wanu. Landitseni kwa adani ankhalwe, mundipulumutse m'manja mwa akunja amene amalankhula zabodza ndipo amalumbira zonama. Ana athu aamuna pachinyamata pawo akhale amphamvu ngati mitengo, ana athu aakazi akhale okongola ngati nsanamira zozokotedwa zapangodya, zoti zikometse nyumba yaufumu. Nkhokwe zathu zikhale zodzaza, zisunge zokolola za mtundu uliwonse. Nkhosa zathu zibale ana zikwizikwi m'mabusa athu, ng'ombe zathu zikhale ndi mawere, zisapoloze kapena kulephera kubereka. M'misewu mwathu musakhale kulira chifukwa cha mavuto. Ngodala anthu olandira madalitso amenewa, ngodala anthu amene Mulungu wao ndi Chauta. Ngodala anthu amene Mulungu wao ndi Chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyamike Mulungu amene watipatsa chipulumutso podzera mwa Ambuye Yesu Khristu. Aleluya. Chilimbi 3. Khristu dzulo ndi lero ali yemweyo mpaka muyaya. Aleluya. Ambuye Mulungu Mphambe, inu amene mulipo ndipo munaliponso kale, tikukuyamikani chifukwa mwaonetsa mphamvu yanu yaikulu ndipo mwayamba kukhazikitsa ufumu wanu. Anthu akunja adakalipa Koma yafika nthawi yoonetsa mkwiyo wanu, ndiye kuti nthawi yoweruza anthu akufa. Yafika nthawi yoti mupereke mphotho kwa atumiki anu aneneri ndi kwa anthu anu, ndiye kuti onse ang'onoang'ono ndi akuluakulu amene amaopa dzina lanu. Tsono Mulungu wathu watipulumutsa, waonetsa mphamvu zake ndi ufumu wake. Tsopano wodzozedwa uja waonetsa ulamuliro wake, woneneza abale athu uja wagwetsedwa pansi. Amangokhalira kuwaneneza kwa Mulungu wathu usana ndi usiku. Abale athuwo adamugonjetsa ndi magazi a Mwana Wankhosa uja, ndiponso ndi mawu amene iwo ankawachitira umboni. Iwo adadzipereka kotheratu, kotero kuti sadaope ngakhale kufa. Choncho kondwerani inu dziko lakumwamba ndi onse okhalamo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Khristu dzulo ndi lero ali yemweyo mpaka muyaya. Aleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 1 Petro, 1 Petro 3 verse 18 mpaka 22. Khristu adafera machimo a anthu kamodzi kokha, munthu wolungama kufa m'malo mwa anthu ochimwafe, kuti atifikitse kwa Mulungu. Pa zathupi adaphedwa, koma pa za mzimu adapatsidwa moyo. Amene adapita pamene adapita kumwamba ndipo ali kudzanja lamanja la Mulungu. Kumeneko anjelo ndi maulamuliro ndi zimphamvu zimamvera Iye. Chiyankho. Ophunzira ake adakondwa kwambiri. Aleluya, aleluya. Ophunzira ake adakondwa kwambiri. Aleluya, aleluya. Pamene anaona Ambuye wouka. Aleluya, aleluya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ophunzira ake adakondwa kwambiri. Aleluya, aleluya. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Ine ndine m'busa wa nkhosa zanga, ndimadza kuti ndikhale ndi moyo, moyo wake wochuluka. Aleluya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza, anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ine ndine m'busa wa nkhosa zanga, ndimadza kuti zikhale ndi moyo, moyo wake wochuluka. Aleluya. M'mapemphero. Atate anakhazikitsa mwa Khristu maziko a chiyembekezo chathu chonse kudzanso mfundo za kuukanso kwathu kwa akufa. Tiyeni tikondwere mwa Khristu ndipo tifuwule kwa Iye pakunena kuti, Mfumu ya ulemerero mutimvere. Ambuye Yesu, kudzera m'kuuka kwanu mudalowa pokhetsa magazi anu, ndi pakuuka kwanu kwa akufa mudalowa kumwamba kwa ulemerero kukapereka magazi a nsembe yanu. Titsogolereni ife limodzi nanu mu ulemerero wa Atate. Mfumu ya ulemerero mutimvere. Kudzera m'kuuka kwanu Mudatsimikizira chikhulupiriro cha ophunzira anu ndipo mudawatuma ku dziko lapansi. Apangeni aepiskopi onse ndi ansembe kukhala alaliki okhulupirika a Uthenga Wabwino. Mfumu ya ulemerero, mutimvere. Kudzera m'kuuka kwanu inu mudasanduka mtendere komanso chiyanjano chathu. Lunzanitsani obatizidwa onse m'chiyanjano cha chikhulupiriro ndi chikondi. Mfumu ya ulemerero, mutimvere. Kudzera m'kuuka kwanu, munthu wolumala adachiritsidwa pa khomo la tempere. Yang'anani anthu odwala ndipo vumbulutsani mwa iwo mphamvu ya ulemerero wanu. Mfumu ya ulemerero, mutimvere. Mudakhala mwana woyamba kuchokera kwa akufa, zipatso zoyamba zakuuka kwa akufa. Perekani gawo mu ulemerero wanu kwa anthu akufa amene amayembekezera kwa inu, mwa inu, amayembekezera mwa inu. Mfumu ya ulemerero, mutimvere. Mfumu ya ulemerero, mutimvere pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, pobwezeretsa chikhalidwe cha umunthu, inu mwatipatsa ife ulemerero waukulu koposa umene tidali nawo pachiyambi. Tisungeni m'chikondi chanu ndipo pitirizani kuwasunga ndi moyo nawo amene adalandira moyo watsopano mu ubatizo. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.